Псалъэ Черкесскщ. Сэлам гуапэ фызох ди дэгъугъхэм. Къэрэшей-Шэрджэс къэрал телерадиокомпанием и адыгэ редакцэм и нэтыныр еублэ. Щӏыдодзэ музыкальнэ хьэщӏэщым программэр. Си лъэпкъэгъу, хэкуэгъу лъапӏэхэ, 2017 гъэуэ илъэсыщӏэ дызыхэбэкъуам и япэрей дыдэ сэлам гуапэр фыдох ныщхьэбэ къыдэдэӏуэну гукъыдэж къытхуэзыщӏахэм. Нобэрей ди нэтыныр зытедухуари илъэсыщӏэ къытхуеблэгъаращ. Псом япэрауэ, программэм и пэм, сыхуейт Къэрэшей-Шэрджэс къэрал телерадиокомпанием и адыгэ редакцэм и лэжьакӏуэхэм къыдбгъэдэкӏыу ди дэӏуэгъу псоми сывэхъуэхъуну, узыншагъэрэ гукъыдэжрэ диӏэр дызытехьа илъэсыщӏэр псоми тхуэмахуэну, угъурлы тхуэхъуну, фӏырэ дахагъэу гъащӏэм дызыщӏэхъуэпс псоми диӏэр нэсыну, ди гурылъ дахэхэр къыдэхъулӏэну. Икӏи шэч къытезмыхьэу жысӏэнщи, дэтхэнэ зыми фӏыуэ тлъагъу илъэсыщӏэм дыгуфӏэрэ нэжэгужэу дызэрытехьам хуэдэу, абы къыдэхъу ӏуэхуфӏхэм дагъэгушхуэу, дэрэжэгъуэрэ гукъыдэжрэ къыдату, ди узыншагъэкӏэ гуныкъуэгъуэ димыӏэу, зэӏузэпэщымрэ насыпымрэ ди куэду, мащэр ди мащӏэрэ гущэр ди куэду Тхьэм дигъэпсэу. Тхьэм зыдигъэужьыж ди лъэпкъ пагэм икӏи уардэм. Илъэсыщӏэм, зэрыжаӏэщи, насыпыщӏэ къыфхудэкӏуэну, ныщхьэбэ къыдэдэӏу ди лъэпкъэгъу псори фызэрыхуей фыхъуну. Нэхъыжьхэм я жьауэм фыщӏэту, нэхъыщӏэхэр гъуэгу махуэ тевгъыхьэу, гъащӏэм и дахагъэр флъагъуу, быным и ӏэфӏагъэр зэхэфщӏэу, фи унагъуэхэр дыщэ лъабжьэу, фи гуфӏэгъуэр зэрыфӏэтыр санэбжьэу, мурадхэр насыпкӏэ пыфщэжу, гъащӏэм хъеркӏэ фыпэджэжу, лъэпкъым и дахагъэм фригущэу, фӏыгъуэу щыӏэм фринагъыщэу, Тхьэшхуэм и нэфӏ къыфщыхуауэ, хъеркӏэ илъэсыщӏэм фытехьауэ къыщӏигъэкӏ. Бжьэхуцхужьу уэсыр къосыр, къихуэпа щӏымахуэм щӏылъэр уей. Щӏым берычэту гъащӏэ хилъхьэу къытхуоблагъэр илъэсыщӏэр уей. Теджэгукӏыу зэщӏолындэр зэмыфэгъуу Кавказ щӏыпӏэр илъэсыщӏэм дыхуохъуахъуэ уей. Теджэгукӏыу зэщӏолындэр зэмыфэгъуу Кавказ щӏыпӏэр илъэсыщӏэм дыхуохъуахъуэ уей. Уафэм уэсыр кърепхъых, дигъэгуфӏэ уей. Ди гур ину зэӏудох, нобэ Къэбэрдей. И хьэщӏагъэр ину тӏыгъщ илъэсыщӏэм уей. Ди цӏыхубэм къыдохъуэхъу нобэ зэрыдунейуэ. Илъэсыщӏэр къафэу джэгуу щӏым трепхъэр уэс зэмыфэгъуу уей. Къытхуэгуфӏэу къызэплъэкӏыу мэкӏуэдыжыр илъэсыжьыр уей. Жэщ мазэгъуэм къощӏэращӏэ жэщ уэздыгъэу нуру мазэр сыхьэт бжыгъэр нос и пӏалъэм уей. Жэщ мазэгъуэм къощӏэращӏэ жэщ уэздыгъэу нуру мазэр илъэсыщӏэм пещэр гъащӏэм уей. Уафэм уэсыр кърепхъых, дигъэгуфӏэ уей. Ди гур ину зэӏудох, нобэ Къэбэрдей. И хьэщӏагъэр ину тӏыгъщ илъэсыщӏэм уей. Ди цӏыхубэм къыдохъуэхъу нобэ зэрыдуней. Уафэм уэсыр кърепхъых, дигъэгуфӏэ уей. Ди гур ину зэӏудох, нобэ Къэбэрдей. И хьэщӏагъэр ину тӏыгъщ илъэсыщӏэм уей. Ди цӏыхубэм къыдохъуэхъу нобэ зэрыдунейуэ. Ди цӏыхубэм къыдохъуэхъу нобэ зэрыдунейуэ. Музыкальнэ хьэщӏэщым жыхуиӏэ программэр хъуэхъухэмрэ уэрэдхэмрэкӏэ зэхэдгъэуващ. Икӏи ди нэтыныр адэкӏэ пытщэкӏэрэ сэ псалъэ естыну сыхуейщ Къэрэшей-Шэрджэсым и республикэ профзэгухьэныгъэм и председателым и къуэдзэ Беслъэней Мурадин. Абы республикэм щыпсэухэм хъуэхъукӏэ захуигъазэкӏэрэ мыращ къызжиӏар. Мы илъэсыщӏэм сэ сехъуэхъуну сыхуейщ Къэрэшей-Черкесым и лэжьакӏуэхэм. Сехъуэхъуну сыхуейщ егъэджакӏуэхэм. Мы илъэсыщӏэм ӏейуэ щытар псори а илъэсым къанэу, фӏыуэ щытар илъэсыщӏэм кӏуэуэ, абы пхырыкӏыу. Сэ сцӏыхурэ гъащӏэ яӏэу, гуфӏэгъуэ яӏэу, нэщхъеягъуэр нэхъ мащӏэу, ахъшэр фӏыуэ хагъахъуэу, здахьынэр ямыцӏыхуу, я сабийхэм зыхуейр ягъуэту, фӏыуэ еджэу, фӏыуэ гъэсауэ, я анэ-адэхэм я напэ трамыхыу, мы республикэр дэкӏуей мыхъумэ къех имыӏэу Алыхьым дигъэлъагъу. Илъэсыщӏэ къихьам хуэгъэзауэ республикэм и муниципальнэ къэхъугъэхэм щылажьэхэм къабгъэдэкӏыу цӏыху къызэрыкӏуэхэм псалъэ гуапэкӏэ, хъуэхъукӏэ захуегъазэ Хьэбэз районым хыхьэ Малый Зеленчук къуажэ муниципальнэ къэхъугъэм и тхьэмадэ Брат Мадинэ. Сызэхэзых си къуажэгъухэми япэрауэ сэ солъэӏу, бын гукъеуэ ямыӏэу, узыншагъэр яӏэу, илъэсыщӏэ дызыхуэкӏуэри ехъулӏэныгъэфӏкӏэ псоми, губгъуэм ирилажьэми, дэнэ щылажьэми, я унэм пари ямыщӏу дэсми, яшхын ягъуэту, ящӏэн ягъуэту узыншагъэ быдэ яӏэу Алыхьым тригъэхьэхэ. Ди район ӏэтащхьэхэм, дыздэлажьэхэм, я Алыхьышхуэ, я гум илъыр къайхъулӏэу, я ӏэр нэс, я возможностымрэ я желаниемрэ зэтехуэу я Алыхь псори игъэпсэу. Адреймкӏэ захуэзгъэзэну сыхуей, си закъуэ пари схузэфӏэкӏынукъым, ахэр симыгъусэу ехъулӏэныгъэ пари диӏэнукъыми, я къабзагъэм дахэ цӏыкӏуу пылъыну, я пщӏантӏэм къыдахыу уэрам къытредзэмэ абыкӏэ къабзэ зэрымыхъунур къагурыӏуэу, сакъыгурыӏуэу езыхэр къызэрысщыгугъыу сыкъыщӏэкӏыу, сэри езыхэм сазэрыщыгугъыу къысхущӏэкӏыу псэуну сыщогугъри, Алыхьым тхущӏигъэхьэ. Нетӏэ зэрыжысӏауэ, илъэсыщӏэр псори фӏыкӏэ дыщогугъ. Илъэсыщӏэр сабийхэм хуэдэу фӏы гуэрэ къыдэхъуну псори дыщогугъри, я Алыхьышхуэ хэт къызэдэӏуми, хэт дунейм тету хъуам я гум илъым я ӏэр нэсу, угъурлыуэ, ди лэжьыгъэкӏи, ди бынкӏи, ди лъэпкъкӏи, ди унагъуэкӏи псоми фӏыр къытлъэӏэсу, я амин, я Алыхьышхуэ. Сэ солъэӏу узыншагъэ быдэ диӏэну, ди уафэр щыгъуэкӏи къабзэу, зауэ ди сабийхэм ямылъагъуу, щӏакхъуэ щхьэкӏэ я ӏэр шияуэ ди сабийхэр дымылъагъуу, къэдлэжьыр яшхыжу, узыншэу Алыхьым дунейм дытригъэтыну. Нобэ гузэвэгъуэ дыхэтщ, нобэ мыр диӏэкъым, мор диӏэкъым, ахъшэр ди мащӏэщ хуэдэхэр. Псори бгъуэтыжын узыншагъэр уиӏэми. Япэ дыдэ узыншагъэ быдэр яӏэу, яшхын ящӏэн ягъуэту, бзаджагъэ димыӏэу, фӏы ди гум илъу я Алыхь псори илъэсыщӏэм тригъэхьэ. Къэрэшей-Шэрджэсым и Хьэбэз районым хыхьэ Малый Зеленчук къуажэ муниципальнэ къэхъугъэм и тхьэмадэ Братым къыкӏэлъыкӏуэу дэ псалъэ идот Куэшхьэблэ жылэм дэт гимназием и унафэщӏ Сэкий Уэзир. Икӏи Уэзир илъэсыщӏэм и щӏыхькӏэ Къэрэшей-Шэрджэсым щыпсэу гуащӏэрыпсэухэм, егъэджакӏуэхэм мыпхуэдэ хъуэхъукӏэ захуегъазэ. Дэ иджысту ди образовательный процессым зэрыщытыр ученик, учитель, школа, родитель. Мис ахэр ӏейуэ зэпхахэ, законные представители ребенка жыхуиӏэм. И захуэзгъэзэну сыхуей анэ-адэхэм. Хэт и сабийкӏи узыншэу мы школым къыщӏыхьэр, узыншэу щӏэкӏыу, егъэджапӏэр къиухауэ, нэмыщӏ нэхъ ин, вуз кӏуауэ, я хъер ялъагъунухэу илъэсыщӏэхэм, узыншагъэхэр яӏэхэу. Нобэ сабийр дэ ди пщэ къыщралъхьэкӏэ, езыхэр къызэрытщыгугъым хуэдэу дыкъыщӏэкӏыну. Илъэсыщӏэм псомикӏи, псомикӏи, хэтикӏи и гум илъыр къехъулӏэну, зы классым хэс сабийм адрей классым кӏуэну щыӏэ илъэсым икӏи, мис ар узыншэ цӏыкӏуу кӏуауэ, мамэ, папэ, мис мыр грамотэ къызата, мыхуэдэу къэзуха оценкэфӏхэр сиӏэ жэуэ зэхахынухэу. Кӏэщӏу жыпӏэмэ, узыншагъэ быдэр хэти Алыхьым къритхэ, тэнэ хэт сыт лажьэм икӏи, илъэс къэсхункӏэ дызэрыгугъэр ара, мы илъэсым нэхърэ мы илъэсыр нэхъыфӏу къытхущӏрегъэкӏ жыдори, дэрикӏи ара дызэрелъэӏур икӏи, урысым жиӏауэ завтра будет лучше, чем вчера, жыхуиӏэм хуэдэ къабзэу, Алыхьым нэхъыфӏкӏэ тхущӏигъэкӏхэ, ара. Илъэсыщӏэ къытхуеблэгъам хуэгъэзауэ адыгэ лъэпкъым и ветеранхэм, ди нэхъыжьыфӏхэм хъуэхъукӏэ захуегъазэ Хьэбэз район ветеран организацэм и тхьэмадэ Туаршы Назар. Сэ абы ветеранхэм, зауэм хэтахэм япэ дыдэу сыт хуэдэ цӏыхуми, инми, цӏыкӏуми, жьымэ хуейри узыншагъэращи, узыншагъэ быдэ яӏэу, я бынхэм я нэщхъеягъуэ хэмыплъу, я хъерхэр, Нысэ къашэу, ирашыжу гуфӏэгъуэкӏэ мис ахуэдэ хъерхэм хэту, иджырикӏ къахуэнэжар узыншэу ехъулӏэныгъэхэри яӏэу, я бынхэм щыгуфӏыкӏыу иджыри куэдрэ дяпэ итыну апхуэдэу сохъуэхъухэ. Адэкӏикӏ аращи, ди ветеранскэ организацэри зэфӏэкӏыныгъэ нэхъыбэ иӏэ хъуауэ, икӏи абы дадэӏэпыкъуфу, дакъыщхьэщыжыфу, езыхэрикӏ ахуэдэ къабзэу къытщыгугъыу къызэрытщыгугъыр хуэтщӏэжыфу дэрикӏ ахуэдэ къарурэ узыншагъэрэ акъылрэ къыдит. Сигу къохьэжыр ди зы жэщ, уэ насыпыр бдэзугуэшт, мы ди нэгу щӏэкӏахэм сахуозэш. Гъащӏэ щыхъукӏэ псысэ куэд, щхъуэкӏэплъыкӏэу плъыфэ куэд, си гупсысэ щэхухэр еузэд. Си щӏалэгъуэ удз гъэгъа, сытым щхьэкӏэ ухуэда, лъагъуныгъэ дахэу сфӏэкӏуэда. Илъэсыщӏэ уэсыр къос, си гухэлъхэр хуэму йос, адэ жыжьэу жэщым ар къыхос. Уигу къихьэжмэ ди зы жэщ, сынолъэӏу сыгъэхъу уи фӏэщ, си пшыналъэ дахэр бдогумэщ. Къызэджэжыт си блэкӏа, си гум дыргъуэ тезыдза, нэ дахитӏу ди Тхьэм къызита. Си щӏалэгъуэ удз гъэгъа, сытым щхьэкӏэ ухуэда, лъагъуныгъэ дахэу сфӏэкӏуэда. Илъэсыщӏэ уэсыр къос, си гухэлъхэр хуэму йос, адэ жыжьэу жэщым ар къыхос. Сигу къихьэжмэ ди зы жэщ, адэ уафэм вагъуэу хэщ, си фэеплъщи ар умыгъэзэш. Къигъэзэнкъым фӏы блэкӏам, насып унэу къутэжам, пщӏыхь ухэту зэ уӏущӏэжам. Си щӏалэгъуэ удз гъэгъа, сытым щхьэкӏэ ухуэда, лъагъуныгъэ дахэу сфӏэкӏуэда. Илъэсыщӏэ уэсыр къос, си гухэлъхэр хуэму йос, адэ жыжьэу жэщым ар къыхос. Си щӏалэгъуэ удз гъэгъа, сытым щхьэкӏэ ухуэда, лъагъуныгъэ дахэу. згъэкӏуэда. Си щӏалэгъуэ удз гъэгъа, сытым щхьэкӏэ ухуэда, лъагъуныгъэ дахэу сфӏэкӏуэда. Илъэсыщӏэ уэсыр къос, си гухэлъхэр хуэму йос, адэ жыжьэу жэщым ар къыхощ. Хьэбэз район ветеран организацэм и тхьэмадэм иужьым республикэм исхэм хъуэхъу псалъэкӏэ захуегъазэ ди нэхъыжьыфӏ Жьакуэ къуажэдэс 1701 гъэм къыщыщӏэдзауэ 1791 гъэ нэгъунэ егъэджакӏуэу курыт еджапӏэм ӏута, къыкӏэлъыкӏуэ илъэсипщӏым дзыхь къыхуэзыщӏа и къуажэгъухэм яхуэлэжьа, нобэ тӏысыжа пенсэм щыс Къанлокъуэ Исмэхьил. Уэлэхьи, а си гум илъ псор жыпӏэм сыхьэткӏэ пхуэмыщӏын, ауэ сэ жысӏэну сыхуейр ара. Мы зы илъэсыр идогъэкӏ, Алыхьым тыншу мыр зыухыным ящыщ дищӏ. Илъэсыщӏэ къихьэм куэдкӏэ дыщогугъри, Алыхьым фӏыуэ дызэрыщыгугъыр къытхуищӏэ. Я Алыхьым ди лъэпкъыр узыншэу, гукъеуэншэу, куэдрэ мы дунейм тригъэт. Тӏэкӏу сӏэщӏэгъупщыкӏащ, ауэ бзэр мэкӏуэд жари зыгуэрхэм мыст гуэрэ къаӏэтауэ къекӏуэкӏа, ахэри тӏэкӏу ужьэхыжауэ. Бзэр кӏуэдынукъым, ди лъэпкъи кӏуэдынукъым. Дэ тхыбзэ димыӏэу дыпсэуа ӏуэрыӏуатэкӏэ. Нобэ тхыбзи диӏэщ, псори йоджэхэр. Ар лъэпкъым и къэкӏуэнур елъыта. Алыхьым фӏы къызыпэщылъым, фӏыуэ куэдрэ мы дунейм тетыным ящыщ Алыхьым ищӏхэм адыгэ лъэпкъыр, нэмыщӏ лъэпкъхэри дызэдигъусэу. Адыгэ закъуэр зэи нэхъыфӏу хъунукъым, уи гъунэгъуи уи жэрэгъуи зыкъэмыфӏу фӏыуэ щытмэ нэхъыфӏщ. Аращи, узыншагъэ быдэ зиӏэу мы дуней хуитым гу щызыхуэным ящыщ Алыхьым ищӏхэм псори. Адэкӏэ адыгэ лъэпкъым хъуэхъукӏэ зыхуегъазэ Къэрэшей-Шэрджэсым щӏыхь зиӏэ и журналист, Урысей Федерацэм и журналистхэм я союзым хэт, филологие щӏэныгъэхэм я кандидат, республикэм гуманитар къэхутэныгъэхэмкӏэ институтым и щӏэныгъэрылажьэ нэхъыжь, ди радиом илъэс бжыгъэ куэдкӏэ диктору щылэжьа Брат Хьэсин. Мы илъэсыр зыщӏыпӏэм къыщымынауэ къэхъукъащӏэкӏэ гъэнщӏауэ йокӏ. Ди къэралыр мы зэхъуэкӏыныгъэ ӏуэхушхуэ зыхадзауэ щытам ерагъыу къыхэкӏыу щӏидзауэ солъытэ сэ. Мы цӏыхухэм я гугъуехьри, я лэжьапӏэншагъэри, тӏанэ лажьэхэми я лэжьапщӏэ цӏыкӏуу зэрыщытри сытри тӏэкӏу. Нэхъыщхьэращи, нэхъыжьхэм зи лэжьыгъэ ирикъуу тӏысыжахэм ират пенсиер тӏэкӏу нэхъ хэхъуу щӏидза. Ар щӏыжысӏэр ди къэралыр экономикэ зэхэтхъуам къыхэкӏыу щӏидза. Икӏи абы папщӏэ а экономикэр апхуэдэу щыхъункӏэ щӏэддзэкӏэ цӏыхум и псэ беягъыр, и щӏэнхабзэр, ар шэч хэмылъу абыхэми хуокӏуэ ар щхьопэ, ахэр къэӏэтыным, загъэужьыным, нэгъуэщӏ ӏуэхухэми хуабжьу хуокӏуэри. Сэ сыхуейт ди егъэджакӏуэхэми, ди узыншагъэм пэрытхэу зыхъумэхэми, гущхьэкӏэ лажьэхэм, щхьэкӏэ лажьэхэм я ӏуэхур нэхърэ нэхъыфӏ хъуну, лэжьыгъэ зыпэрытым деж щехъулӏэнху, гъащӏэм нэхъыфӏу еплъынху, нэхъ нэфӏкӏэ. Икӏи Алыхьым жиӏэмэ, ди щхьэм тщхьэщытым къыдэупсэнщи, нэхъ зыдужьыжын адэкӏэ. Радиом къедаӏуэ хъуам псоми узыншагъэ яӏэну, я ӏуэхур сыт щыгъуи ефӏэкӏуэну, я бынкӏи, я нэхъыжькӏи, я ӏуэхукӏи сыткӏи псомкӏи зэтесу мы илъэсыщӏэм ӏущӏэну, ехъулӏэныгъэ щаӏэну сехъуэхъуэра. Псэм щызгъафӏэу си гурылъыр си ӏэпкълъэпкъым хыхьауэрэ хыхьауэрэ. Зэхъуэкӏами сэ си пшэплъыр, дыгъэ бзийхэр къызэпхыплъу, мазэрщ гур зыхуэплъэр, гугъэри сегъэщӏ. Гъащӏэм и уэрар сэ сызыгъэус, лъагъуныгъэр псэм лъэзыгъэӏэс. Гущӏэм къикӏыу арат сэ схуэзыуса, лъагъуныгъэр гъатхэу къысхуэгъэс. Си гугъапӏэм сыхуопӏащӏэр, жэщи махуи согупсысурэ сожьэу, уэ си гумащӏэм гъащӏэр изохьэкӏ. Насыпитӏыр зэпызыщӏэр лъагъуныгъэщи укъису, уису си гурыщӏэм пщӏэмэ ублэмыкӏ. Гъащӏэм и уэрар сэ сызыгъэус, лъагъуныгъэр псэм лъэзыгъэӏэс. Гущӏэм къикӏыу арат сэ схуэзыуса, лъагъуныгъэр гъатхэу къысхуэгъэс. Лъагъуныгъэр псэм лъэзыгъэӏэс. Лъагъуныгъэр гъатхэу къысхуэгъэс. Лъагъуныгъэр гъатхэу къысхуэгъэс. Фӏыуэ тлъагъу ди хэкуэгъу лъапӏэхэ, дэ Къэрэшей-Шэрджэс телерадиокомпанием и адыгэ редакцием и лэжьакӏуэхэм мыпхуэдэ лъэкӏыныгъэ щыдиӏэкӏэ, ди гумрэ ди псэмрэ къыбгъэдэкӏыу илъэсыщӏэ къытхуеблэгъам и цӏэкӏэ иджыри зэ гуапэ дыдэу дывохъуэхъу. Нэтыным и кӏэм къытедгъэзэжу жытӏэнщи, ди лъэпкъэгъухэм дыфхуоупсэ илъэсыщӏэ къэунэхуар дэтхэнэми угъурлы дыдэ фхуэхъуну, насыпымрэ узыншагъэмрэ къыфхудэкӏуэну, фи зэӏузэпэщымрэ мылъкумрэ бэгъуэну, фызыхуейм фи ӏэ техуэу гъэр ефхьэкӏыну. Зэрыгурыӏуэгъуэщи, хэкур гъагъэмэ, абы зиужьмэ, гъэгъэнущ икӏи зиужьынущ унагъуэми. Хэкукӏи унагъуэкӏи ехъулӏэнухэм ящыщ дэтхэнэри Тхьэм дищӏ. Илъэсыщӏэр насыпыфӏэрэ угъурлыуэ Тхьэм къытхущӏигъэкӏ. Нэтыныр иризэлъэщӏэзгъэхьэну сыхуейт илъэсыщӏэ хъуэхъу жыхуиӏэ усэмкӏэ. Ар зи ӏэдакъэщӏэкӏыр ди хэгъуэгум къыщымынэу ди гъунэгъу республикэхэми фӏыуэ къыщацӏыху усакӏуэ Бемырзэ Мухьэдинщ. Илъэсыщӏэ хъуэхъу. Къохуэхыр уэсыр мыгузавэу уафэм, унащхьи жыги псори исеящ. Дыщафэ пшахъуэ щабэр ящӏэуфэу мыл щӏагъым псыежэххэр щыжеящ. Уэнжакъым щэхуу щодаущ жьыкъепщэр, уэрамым фагъуэу лъампхэр къыщонэху, уэ зырщ ныжэбэ дуней псом щытепщэр, цӏыхугухэр зытхьэкъуа гупсысэ нэху. Уэ зырщ зэрыгъэнщӏар ныжэбэ хъуэхъу зыхужаӏэ илъэсыщӏэ къэблэгъам, фыпсэухэ цӏыхухэ, нэрылъагъу фэ фхуэхъуу, псалъэфӏу хужыфӏар къихьэну гъэм. Уз зиӏэм дрекӏуэд абы и узыр, насып хуэныкъуэм ирегъуэт насып. Гурыщӏэ къабзэм зэхуищӏахэр гъусэ, щыпкъагъэм зэи иремыщӏ ӏэщӏыб. Зы ани фоч къэуам къремыгъаскӏэ, ажалкӏэ зыми лъэремыт кӏэгун, имыщӏэу гуауэ ирепсэу цӏыху къэскӏэ, илъагъухэм фӏыуэ ящыхуэхукӏэ гу. Къохуэхыр уафэ мыгузавэу уэсыр, къэсащ шэгъыр пщӏыпщӏыжым и сыхьэт. Бжэщхьэӏум цӏыхухэ къебэкъуа илъэсыр фхуэмахуэ хъуным бжьэр сэ хузоӏэт. Илъэсыщӏэр мисыр къосы, уи деж занщӏэу си гур нос. Сыту пӏэрэ дэ къытхуихьыр, уэрэ сэрэ тхуищӏа ӏыхьэр? Гъатхэри дахагъэурэ. Бжьыхьэр и ӏэфӏагъыурэ илъэсыщӏэр къытхуэкӏуащ. Мис апхуэдэу дахэурэ, мис апхуэдэу гуапэурэ лъагъуныгъи къытхуихьащ. Илъэсыщӏэ, илъэсыщӏэ, къакӏуи уэ си деж щыхьэщӏэ, лъагъуныгъэр зыхэзгъащӏэ, фӏыуэ слъагъур къысхэгъаплъэ, гъатхэр и дахагъэурэ, бжьыхьэр и ӏэфӏагъыурэ, илъэсыщӏэр къытхуэкӏуащ. Мис апхуэдэу дахэурэ, мис апхуэдэу гуапэурэ, лъагъуныгъи къытхуихьащ. Еуэ, Артур! Псоми дынывохъуэхъу. Илъэсыщӏэ, илъэсыщӏэ, уи джэдахъуэм и сымыщӏэ, сэ итӏани сыпхуопӏащӏэ, уи насыпыр зыхэзгъащӏэ, гъатхэр и дахагъэурэ, бжьыхьэр и ӏэфӏагъыурэ, илъэсыщӏэр къытхуэкӏуащ. Мис апхуэдэу дахэурэ, мис апхуэдэу гуапэурэ, лъагъуныгъи къытхуихьащ. Лъагъуныгъи къытхуихьащ. Фэ федэӏуащ музыкальнэ хьэщӏэщым программэм. Адыгэбзэкӏэ ди нэтыныр и кӏэм нэблэгъащ. Студием щылэжьар Адзын Азэмэтщ, звукорежиссёрыр Ажий Муратщ. Абыкӏэ сэ сэлам фызохыж, узыншагъэрэ гукъыдэжрэ Тхьэм къывит. Сыхьэтыр пщыкӏублым Москва федэӏу.